Ntar suruh beli bakso seorang Ini setengah. dikasih apa, Mak? Kita aja, Mak. Dikasih apa? Duit. Buat tahlilan tuh. Aja. Udah menyoncong. Mak, Mak, ya Mak mau beli putih aja, Mak. Eh, udah lagi Pas apa? lagunya pasnya Mak, merah merah merah. Kalau ini dapat gelas nih. Mak tukang gedang naksir sama anak Mak. Mana? Mau lo yuk. Eh, Ya. gila. Nih, Lilis, Apa, Mak? main-main. Ya Mak. Lu jangan terlalu jenuh di rumah. Lu jalan-jalan nih. Iya, Mak. Pemandangan yang indah-indah yuk. Ayo, Mak. Apa naik aku tadi? Mak, kita ngomong. Kita beli kopi ke Bapak yuk. Ajak Kak. Di rumah. Mak, gendong tapi, Mak. Lemes juga kalau. Di rumah lebih di gua. Aduh, gendong. Lebih di gua nanti dah. Ada bini, anteng aja itu Mak. Di Mak jinak amat. Ya. Ayo. Ininya belakang melengos aja itu. Padahal hatinya tok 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 tok. Adalah terucap dari bibir, tapi kata hati yang tidak akan pernah terlupakan dengan satu ucapan kata dan cinta. Mungkin dalam pertemuan ini adalah satu jodoh untuk kita bisa bertemu dan bertatap muka. Mungkin selamanya. Abang pinter banget sih bikin kata-katanya. Khusus buat Neng. Oh, Neng Saman. Kesini tarung gaplok. Oh, Neng Saman. Kucing kurus mandi di papan, papannya si kayu jati. Badanku kurus bukan kurang makan, mikirin setoran beca belum keganti. Bang, caplang, caplang. Udah biarin deh udah. Besok gue beli truk. Ayo, tangkap baru dapat. Ayo, bikin tenang. Hah? Buat apa lu tadi mandi? Hah? Kalau nggak dipakai ilmu lu, lu lawan. Wali.